Neli men Indrasing Timung, neli ke Socheng constituency pen. Lapen neli batai batai meeting along ta neli lam than-ikbom, lapen thanbomji lang, athema kethanji aphansi vang, kethan lapen keklem, keklemji aphansi vang. Lasi neli kethan kangtung abang ke lahelo. Non along neliphan loksi kavai rel alam pi apotlo ma pulo tangte ahok alam kethan apot. Lasi neli 2019 pen APHLC mate All Party Leader Hills Conference along West Karbi Anglong along ka-receive duncheng kevancheng abang neli helo, la 29 Vothatlangso along neli sonni arpu keklemdun Youth Wing General Secretary, lapen non abang ke neli la BJP along nang merge dunde ko, neli APHLC along Vice President arpu West Karbi Anglong along keklemdun pensi neli non lapu BJP mate Bharatiya Janata Party along nangchepa-okdunlo, kedak la so chiklo tarik 12 lapu jo. Lasi neli nanglitum aphan kethan kangtung abang ke lahelo. Neli la ningkan phongrok kachepeduk, APHLC along keklem kachepeduk angkur apho along la kadokave chinidun-etsi neli ning kedok de-ongsi rat angno nangcheklang. Neli ahokpet abang ke media along kacheklang nangji abang kali, neli cheklangdunde aphrang pen ta. Mothe non abang cheklangdunde pulo tangte Karbi Anglong arat atum manghu adaji pusi nanglitum along rat athengno neli nangcheklangdun pen ahok alam nangkethan long apot la Team Karbi Anglong mate BJP atum an aphan mate labangso program along organize pon atum an aphan neli kurvangthu pajirlo. Neli nangtum aphan la ningkan phongrok APHLC along keklem kedam alam nangthanji pulote arni ningve kugi. Amatsi hihek hihek pen neli kethan kangtung alam ke lapu helo. Pini arni APHLC along kachepa-okdun arni pen, haladak emen kache-entry dun, kachethapdun arni pen, ilitum aphan kosonsi e-ot kahingnoji ma puloksi nangkehikai lake neli methang amatsi hakhi kechodun abang lo. Karbi Anglong arat kosonsi pachetur phunji ma, kosonsi Karbi akhei aning pachedokdedetji ma, lam kethan tap pen kosonsi kapekroiji ma, lapen latum Sixth Schedule amen irlok amat, a Sixth Schedule ke anuttin amat porhe thekthedet. La Sixth Schedule amen irlok pen ajok atum mihet ta haladak Korkanthi constituency along ilitum kachinghon CEM sir thanlo, paragraph 2, paragraph 7 along keche aso atum aphan voter list amen ingthangji pu tokte pu alanglisi nangthanlo jadi. Anke APHLC atum kachobonai Sixth Schedule along ke ingthanvek nangji pu tangho. Anke neli ta porhedun hala puson ketok ave. Amatsi neli la ningkan phongrok haladak kedun along e-ot nangkaphangno, ening nangkaphangno, nangkachomusoi, lapen bang aphan kosonsi rong atok ano kapamanghuji ma kethan akam loksi chingvai ponlo. Lasi latum jakong chepelong-ik ke la Sixth Schedule akitap pu jo. La Sixth Schedule akitap along ketok ateng pen latum kachobat pon chet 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 akam klemlo. Lapen neli ta ahok ma ahok ma pu neli ta porhedun thek apotsi langdunlo, chetontedet. Lasi ha kejut neli latum a-aim akemang langdun, halatum kepupu ke knowledge is power pupu tema jo, kachini helo jakong pupu. Amat langdun-etlo latum kachini pen jakong longledet, latum kachini pen kajok lu atum jo pusi chini thurong. Lasi latum ke kachini helo kajok lu pu abang. Latum chinilo tangte re-ong ong ne mati di jok lu thu ong ong. Amat neli ta jok lu dun thu re na pu amatsi vang thujui. Lapu jo alam abang ke. Lasi neli study lo, politics pu a-meaning kopilo latum APHLC atum ke sorsa morsa pen lok, a-ot kaphangno pen lok. Lapen halatum isi do, IT cell pule kopine chethe do. Ko-an ma Facebook along bang anong kejoji aphan a-training achipi along ta dunlo neli. La, komat atum jongsi, mate sar mer pen sarpimar ning chedoklo, te mohor nek dunra, BJP aphan koilok non. Facebook, social media along post ra, CM Doctor Tuliram Ronghang amen koilok non. Lapen haladak, komat mat ma APHLC aphan ka-against, aning edok itu amen ta pevor pon ra, tok tok non. Lasi latum abang ke, la Karbi atum aphan. Neli than ta timi ta than, la Facebook along. Hala phone ke-call ta record dun dano, puyo latum. Lasi la APHLC pu atum aphan phone chingki ta matha krang krang pen chingki dun phit ta heno. Phone record dun agi latum. Ika latum record alo te iphan nangpaningje meme alam si nang-ulai po. Anke latum abang ke social media along post po anke haladak ketok chikam ketheji anke. Lapen WhatsApp along message nang ano ta tirlap, neliphan ta non alam ta tirlap lo la nangpa-reply meme meme. Neli halatum ora dur chini aramat reply dunde athema. Kanem aitang, buhi theklo re chun bok pe ingnim ha ye kam lo mati. Chonghoi la, buhi utang de le. Yo lapu yo, amatsi thangta reply dunde. Latum along reply dun tangte, halatum a-level pena komat di. Halatum a-level along dode pusi kevang tangte si, ephan ta halatum a-level alongsi ako nangkebi ponji aphan, nangbor-i pikpik, amat phone ta receive dunde, laso angbong pen phone nang-call nai nai lo Kursing Timung nangtirlap. Tuvian ta jurjur tu. Receive dunde chonghoi lama, rihu petang de po, oh, dak amat jo. Amatsi receive dunde. Lason do, oh, amen akur aparno atum te. Amatsi latum a-politics ke kasak urlok. La Karbi hiya anong kachijoji, arleng kethe atum aphan, aman apeng do atum aphan, aman kapivirji aphan a-training loksi chipi lasi neli pudunlo. Itum Karbi atum det lapuson social media along anong kejuno akam keklem. Bang akhei atum ta doji, seta bang akhei atum ke photo upload, a-video upload pen social media along keklem lapuson klemkle, bang akhei atum ta kehingno do-oji setame. Kopi pulo Karbi atum lapuson akam keklem, ale kopilo kelongpo. Lasi alanglitum aphan than ta kroikredetlo. Lasi alanglitum aphan halapuson a-ot kelangno ka-control-ji aphan ke ruling government along vangve te jokje pusi neli ladak kevanglo. Lapen jetiya neli ruling government along kevang ahut, ladak ke angton a-leader atum anta humbleness chipibi pikpik, gyani pikpik. Lapen latum a-discipline mepik, seta APHLC along lapu kali. Latum ke ninghang ning chardong jam lapu yo. Discipline ave. Lasi neli ta latum a-discipline thek anglongsi kacharli dun bilang non athema ningkan throk angbong neli ot neli dur neli discipline aphan no aphan bor-i piklo, nonsi neli ladak kacharli dun pangcheng la. Lasi nanglitum ta pini Congress pen, ASDC pen ladak nangkedun atum, nanglitum kacharli neli dopik lang ladak. Lapu yo. Lasi neli kepupu hadi. Hala itum kachinghon asar Doctor Tuliram Ronghang, Sixth Schedule awareness biji pu amatsi ilitum kachinghon, ilitum Karbi hiyan kachinghon rapet apot J I Kathar aphan hanglo. Do rapet nang pu amat J I Kathar ke kopilo ma pu ke. Ne kedunji akam ave, ne student along ke. Sixth Schedule a-lesson ilitum CEM sir aphan than-etlo pu la kong ko anpin kaningje. Than longle mati di, ta ta kachobei. Amatsi neli non aphi pudunlo latum aphan. Kosonsi CEM sir aphan nang student alang mati. Nang student kali lake, Karbi Anglong arecho lake, nang ke Karbi Anglong ruling longle lang. Nang student kali desi lake nang phulo. Nangphu aphansi student pule pusi nangkehang hai, pusi neli pulo. Lasi la politics puke neli kelang dam ateng ke lake Greek alam pen, ancient Greek alam pen politics pulo tangte latum ke a group dopo, decision chingvaipo, kosonsi keme kejokji ma, rong rup mate padevelopji aphan, mate kosonsi monit organize pen akeme alam kachethanji ma pu aphansi politics pu mati di. Halatum ke politics ta damdedet. Halatum ke katorsa a-organization si sengrong. Amatsi politics abining ta damde. Lapen India along politics kapathucheng karlitang Mahatma Gandhi helo. Politics kapathu. Kopi pulo ma politics kapathu pulo tangte alangli British under kedo kesung ong apotsi alangli politics kapathucheng ke lake non-violence pen. Non-violence pulo tangte chechokche, chethengthe, ingsamjik pen rat atum aphan ahok alam kethan pen alangli labangso akam keklem pen India ta hemprek longloklo. Lasi non present non dobom la BJP atum ta ingsamjin pen non-violence pensi India det lapen state lapen dak Karbi Anglong tame chejaponbom ahok a-politics keklempon along. Lasi neli kachini la violence ke lake ugroponthi atum akam, lake dokai atum akam, lake violence ke lake politics akam kali, kahingno atum akam. Jo lapu jo alam abang ke. Lapen APHLC atum ke kachingri aphan ning hanghe. Lasi kedamtang MAC election ahut ta Congress, ASDC, APHLC chelangpet pensi BJP aphan peremji pu kachingvai along neli hadak seme tangdundet. Jongsi elong ba neli thanlo ASDC non, Congress non, APHLC non chelangpet pen BJP aphan kaperemji pu ke nangtum akemang ke lake nangmang keheman chot. Ne seme tangdet setame teke nangponpe elong tahai he. Halaso Diphu Dimasa Club along ningjedun dak abang along neli. Amat so ateng amat hai tahai he det. Ateke ta nangpon longledet. Ateke ta ave. Hai tahai he. Lapu jo alam abang ke. Amatsi latum abang akachini ke lapu helo. Dak Karbi Anglong APHLC along ke neli pu ingtungte seta min ke la nim rokom Christian a-leader atum do, amat neli ta pu. BJP abang ave ako ke neli ta political akam klem anlo. Non abang neli BJP abang joilo, Christian a-leader atum ke political klemdun longle lake ingthan nai, tang neliphan. Ingthan nai, APHLC abang ke klemdunlo, BJP abang ke abang klemdun longle, pusi latum ako aron pon mai le do. Lasi APHLC atum neliphan nangingthan dam, nangbat dam, jat ta nangpu-ante lata latum kaningje tap le lo. Ya. Jo lapu jo alam abang ke, amat neli lam voi pidunlo. Christian atum jongsi political klem longle pute Mizoram state ke angton mati Christian. Halatum ta political sun seta nangpo klem abang le nangpo. Nagaland, Meghalaya pu thakthak, Arunachal Pradesh pu thakthak, ha America Donald Trump ke hala ta klemdet nangpo. Lapu le nangtum kipu lang tangte, nang apamang pudun akam nangkeklemdun, lapu jo alam abang ke. Na, lasi latum kethan tap alam, inut arjudor lim tanglo. Ha kejut neli pulo, nangtum Sixth Schedule pu hangkong, Sixth Schedule a-founder ke Shillong pen, hala ke pastor jo ta kali, Reverend Nichols Roy si Sixth Schedule alo ketokdun abang lo. Hala ta tok ante pen nangpo ke ante. Pusi neli pulo alanglitum alam rem he. Lapu jo alam abang ke. Amatsi neli la India det kachari along ta Narendra Modi aphan ko-an ma opposition atum, Rahul Gandhi atum ko-an ma ka-attack kipu tame thakdunde dojoi. Mahatma Gandhi kachingki me ason. Amatsi penang alanglitum chethan lang. Lason alam Mahatma Gandhi akejapon, non Narendra Modi akejapon. non Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon, lapen non dak pini arni ke ilitum nongnam chethang klong, Team Karbi Anglong, ilitum a-CEM sir kejapon, gyan ongdung pensi alangli kejapon alam neli theklong. Lasi achu neli BJP merge dunde ko, ilitum kachinghon board chairman Mohon Tisso along kedam alangli nangkethan lapu helo. Neli lahai dhorom alam ningje ingtung dia ta isi gyan alam si puang tu. Ilitum APHLC atum ke Christian atum do setame latum kahingno alam loksi kaningje, kachobai alam loksi ningje. Alam keme si ningje si BJP pen apar latum klemsi chepehaidet nangji setame latum kahingno akam lok kejapon penang amatsi monit chetudundedet. Alar halatum keklem nangji akam alar ke ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si Arnam alam, Bible alam nangthan thurong. Ilitum chematha dam ata ining duk jin lo. Ilitum kethan nangji pusi alangli nangthan thurong amat emekkri pen ning chedono jin pu alangli ta nangkethan lahelo. Lapu yo. Lasi ilitum asar, CEM sir nangkethan ke la room alongsi ketok. Det keja atum aphan aman pi nangji. Latum aphan ke Arnam si kangvai. Det keja atum aphan jongsi kachedan alam kekroikrelo pulo tangte Arnam aphansi kachedanlo pu tok an. Seta halatum kekroikre. Lapu yo alam abang ke. Lasi Sarlamthe along toklo, Sarlamthe along ketok ke lapu helo. Kapasungji si halatum mathaver atum pulo tangte, angho kachingpu batai tin, inut ma inut aphan aning piso lo tangte, halatum along Arnam ave, pini ketok. Lasi latum lam aningje athe tin ta abi dokok. Lasi Arnam avedet. Arnam ke ilitum aphan pahirjume churong. Lapu yo alam abang ke. Lasi neli kethanji alam ke lahelo. Isi atomo. Neli pai neli po nangthanbom atomo ke lapu helo, Sot Recho pu alam. Sot Recho atomo langdamlo tangte